Kalau mau ngantar di sini, kalau menjemput di bawah. Loh, sudah pindah toh, Pak? Ah, lagu lu, perak. Dikit-dikit Turki, dikit-dikit Turki, tumpeng. Makasih, Pak. Sama. Ayo, Be. Makasih, Pak. Ayo, ayo. Makanya kalau kagak tahu Belok kiri nanya. apa kanan, Pak? Belok kiri apa kanan? Nah, sana, ya udah. Ayo. Yes. Ini bisa mimpin ibu PKK ini, Pak. Cakep deh. Mas Karyo bisa aja. Berapa nih, Tan? 4.000 deh. 4.000. Halus tuh, halus maju kamu sekarang. Tuh, tapi deh, nggak ada kembaliannya. Oh, ada, Ada, Mas? ada. Tapi buat jadi hadiah. Makasih, Mas. Duduk Iya. nih. Ya, lu mana, Tun? Bentar deh, aku panggilin dulu. Ya. Ya. Kalau mau nyanggul di sini lagi. Iya, Mas. Udah maju ada dua. Udah, Ju. Udah kok. Ayo mau permisi dulu nih. Iya deh. Salam deh buat si Dul. Iya. Makasih, Mas. Mangga, mangga. Yuk. Aduh, baru hebat. Saya kok cuma 4.000 loh. Mas emang harganya segitu. Gimana mau kaya maknya? Mumpung ada orang butuh tenaga kita, naikkan harga. Tadi 7.000 juga mau. Nggak boleh gitu dong, Mas. Kalau harganya emang segitu, kagak boleh dinaikin. Kerja kan mesti jujur, Mas. Iya, iya. Bener ya. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Babe. Iya, bentar gue nih. Ya. Oh, Iya, Buat apa tuh, Nya? ini kue buat si Dul. Makasih, Nya, ya. Ah, Iya deh, deh duduk deh. Iya, iya, monggo, monggo. Ayo. Ah, Be, mau ngopi? Gue nggak ngopi lah, minum air putih aja. Banyak banget penyakit di muka gua. Enggak usah ngopi dah. Nya. Ini juga air putih aja dah. Iya. Heeh. Ngomong-ngomong lu belum berangkat nih? Nungguin Non Sarah nih. Nungguin Non Aduh, Sarah. belum datang juga. Kok telat Iya, ya? iya. Biasanya nggak gini dia. Tapi ya. Iya, iya. Hmm? Yuk. Ya. Lu ikut juga jemput? Enggak, di rumah. Oh, di Ah, rumah. nggak di rumah lu ngapain sih? Saya nanti kerja siang-siangan kok. Males lu. Enggak, air putih ya. Iya, iya. Jangan males-males di sini bantuinnya. Cepet. Wah, ditunggu maknya. Misi gua. Siapa? Oh, Mandra. Gua habis mampir dulu gua nyari petasan. Tuh, buat nyambutnya si Dul pulang kan. Tuh. Alah, ngolok-ngolokin duit aja lu. Segala petasan dibeli, Bang. Ya, ini baju cuci gue ini. Iya, emang cucu abang gitu juga. Ya. Mana gede-gede banget itu. Ya udah, buat nyambut kemenangan si Kim ya. Si Gim mata lu soek, si Gim. Gigin. Apa-apa Air sembarangan aja. putih. Iya. Iya, Don. Makasih, Don. Lah, lu keren amat ini. Iya. Cucunya cakep amat ini dandanannya. Cucu Gila, siapa? botak-botak cucu, cucu. Cucu siapa? Saya. Cucu gua. Oh, cucu lu. Udah deh. Calon saya, calon saya. Iya. Sekali kan antum boleh keren. Iya, ya. Sama-sama, Bang. Kok Sarah belum datang ya, Mas? Ntar lagi. Gimana, Pak? Bisa nggak? Wah, kalau nggak bisa juga kayaknya mesti ganti aki baru nih, Mbak. Aduh, kalau ganti aki baru bisa langsung jalan nggak, Pak? Ya bisa dong, Mbak. Ya udah deh. Kalau gitu saya beli yang baru dulu deh ya, Pak. Bagusan gitu, Mbak. Tunggu bentar, Pak ya. Iya, Mbak. Makasih. Ya daripada bingung sekarang lu berangkat aja seadanya kita. Naik apaan, Kong? Ya naik apaan kek? Opel ke bawa lu apa kek? Lah. Oh, bukan. Pok, gimana nih? Udah siang, si Dul ntar keburu nyampe lagi. Iya, gimana dong? Kasihan amat dia nanti ya. Yang jemput. Tenang, tenang. Ada Mas Karyo maknya. Ada Mas Karyo, semua tenang. Loh, sekarang saya nggak usah kerja. Engkong, Mas Mandra, saya. Loh, jemput si Dul. Gimana? Bisa buat ngatur. Mau naik apaan lu? Iya, naik apaan? Lah mbok inisiatif. Improve. Kayak aku ini loh. Cari angkot kan bisa. Yang mau nyewa siapa? Aku yang bayar. Kakak ipar pulang, adik berkorban. You know? Hebat juga lu. Tapi Atun ikut, Mas. Eh, kamu tidak boleh ikut. Tunggu di rumah. Ini jalan kaki. Nyari angkotnya jauh. Nanti kalau kamu capek, siapa yang mau gendong sayang? Nggak ada kan? Di rumah. Iya, biar engkau aja Mas Mandra nyebut. Nah, perempuan di rumah diam-diam. Gangkong. Ya udah kita berangkat yuk. Jangan sampai si Dul keburu nyampe. Tapi lu tahu nggak? Gimana kita jemputnya? Loh, gimana toh? Aku tuh hampir seminggu 2 kali ke airport. Halte A, halte B. Ngerti semua aku. FDJ. Bosku orang Turki sana kok ndak pernah tuh gimana. Benar? Udah siap? Ayo. Iya, Mas. Mas, Atun ikut, Mas. Terus, diam. Eh, lu nunggu di rumah aja, ntar kalau gua pulang sama si Dul. Sundut petasan. Nah, Nyalain. itu. Ikut deh, Kong. ah. Perempuan nggak boleh. Banyak kapal. Ayo, semuanya. Kong, ah, ikut. Jangan, banyak kapal. Bang, ikut dong. Diam-diam perempuan di rumah. Ah, awas ya nanti kalau potat lagi sama pramugari, awas Nggak ya. bisa ya, nggak bisa lu. Coba, Mbak. Coba. Nggak ada apa-apa lagi, Pak ya. Aman ya. Ini, Pak. Makasih banyak, Pak ya. Ayo, Kong. Ah, Yuk, udah capek nih. Lu aja nyari mobil gimana ya? Lah, nyari mobil tinggal depan itu belok kiri kok ya, Mas. Orang kata jangan ngikut, jangan ngikut, ngikut juga. Orang Enak aja lu. Ah, sudah tuh. Gue ikut. Kalau udah mau ngikut jalan, ngomong mulu dari tadi. Makanya pelan-pelan. Wah, tak gandeng. Sudah, sudah. Belok kanan kiri nih. Kanan. Des, mau anterin aku nggak? Mau kemana lu? Mau ke airport. Ke airport? Jemput siapa? Jemput. Nah, Des duluan ya. Yuk. Nggak usah deh. Gimana sih lu kayak orang bingung? Sama Tommy aja. Nggak mau. Udah deh, pelan-pelan ya. Yuk. Si Janet mau kemana? Nggak tahu tuh, dia bilang mau ke airport. Mau ngapain dia? Tahu. Yuk. Assalamualaikum. Telat kan? Maaf tuh, nunggu, maaf, bu, mobilnya mogok. Nggak apa-apa, Neng. Tapi ya, Si Mandra sama Ngkong udah jalan duluan tuh dari Mas Karyo. Ya ampun. Aduh, maaf Bu ya. Gak apa-apa kok. Kalau gitu saya jalan dulu deh sekarang. Ya, temenin deh. Ada yuk. Aku ikut ah. Ya nggak usah, nggak muat. Belum bang, dulu yang lain lagi. Iya, nya di rumah aja deh nemenin ayah. Takutan engkong lo. Nanti kemana ancang engkong? Udah. Yuk, kita jalan yuk. Yuk. Makasih deh. Ya, mari. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Dia mah nggak boleh dipesen juga apa-apa. Kan babalu. Ya, ada Mas Karyo kan ya. Ini aku tinggal dulu ya. Kamu tunggu sini ya. Lama-lama, Mas. Nggak boleh parkir di sini, Mas. Ya, jangan ngatur lu ah. Ya, orang cuma jemput si Dul doang, gua. Kamu tuh so tahu, nggak pernah di airport itu aku yang sering di airport. Udah kamu tunggu sini. Ayo kang. Udah. Di jalan ini. Diem dulu. Pak, mohon maaf ya, silakan Bapak parkir di bawah. Karena ini hanya khusus berangkat, Pak. Pak, Mohon maaf, Pak. Doang, Mas, bentar, Pak. Mohon maaf, Pak. Mas, bentar, Pak ya. Pada so tahu sih, Pak. Mana sih Dul? Kok belum gue nongol? Belum gue kelihatan? Ntar dulu. Pesawatnya aja baru nyampe. Coba kalau tadi tuh kita bareng sama Mbak Sarah, nggak mungkin kelantar begini. Iya. Dulu boleh masuk. Tadi kamu udah ngomong belum sama Mbak Sarah kalau kita langsung ke airport? Udah, gue udah sampein ke pembantunya. Loh kok pembantu itu urusan dapur, nggak ngerti apa-apa. Ya, yang ada pembantunya, Sarahnya kagak ada. Berisik buat gua. Udah aja, Merida. Dia keluar lo, dia nongol lo. Hah, mana sih Dul? Sabar dulu toh. Paling masih ngurus surat-suratnya itu. Kopernya aja belum kelihatan. Nanti kalau nggak dapat bagian oleh-oleh gimana? Hah, iya, tahu aja lu. Perhatian kepada petugas, pengunjung dan pengguna jasa bandara dimohon tidak merokok di ruang ber-AC. Perhatian kepada petugas, pengunjung dan pengguna jasa bandara dimohon tidak merokok di ruang ber-AC. Mana ya? Kok belum gue nongol itu? Sabar dulu toh. Sebentar lagi kan keluar toh, Kong. Ah, lu nggak salah jemput nih. Salah jemput gimana toh? Itu lihat Garudanya itu loh. Gambarnya itu. Loh bunyinya. Ya toh? Ini panggilan orang keluar. Ini internasional, terminal internasional. Sidul dulu kan masuknya lewat sini. Iya. Tuh. Tuh. Iya bener toh? Iya, bener. Aku tuh sering nganter orang Turki ya di sini. Ada suaranya ini, aku masih inget. Iya. Sabar dulu toh. Cuma dari tadi kebanyakan yang masuk, yang keluar kagak. Dengeri toh, intention itu loh. Di luar gerah orang. Tuh, tuh. Loh, boarding. Ada bagusnya lu nanya aja no main jaga Gi. Yuk. Gah, capek. Itu tadi kan ada berita kalau pesawat dari Swiss mendarat landing. Tadi kelamaan. Tuh ada Pak Satam. Lu nanya aja di sono noh. Bibirmu tuh loh, satpam ya satpam. Iya bisa aja kan kita salah. Iya, nanya. Kalau gua salah mau apa lu? Udah nanya, males banget lu. Oh. Selamat siang, Pak. Selamat siang, Pak. Apa betul ini terminal internasional? Betul sekali, Pak. Loh, internasional itu pendatangan. Iya toh? Jadi nggak salah lagi. Pesawat dari Swiss sudah apa landing, Pak? Sudah, Pak. Waduh, terima kasih kalau gitu, Pak. Pak, sama-sama, Pak. Memangnya mau jemput, Pak? Iya, ini saudara dari Swiss itu datang gitu loh, Pak. Wah, kalau menjemput salah, Pak. Di kedatangan. Maksud Bapak? Kalau ruang kedatangan di bawah, bukan di sini. Ah, so tahu sih lo. Gua kata juga salah. Kok salah gimana toh? Lah orang aku sering nganter orang Turki di sini yang internasional kok. Ya, Pak ya? Ya, kalau mengantar di sini, kalau menjemput di bawah. Loh, loh, sudah beda toh, Pak? Ah, lagu lu, perak. Dikit-dikit Turki, dikit-dikit Turki, tumpeng. Makasih, Pak. Sama. Ayo, Be. Makasih, Pak. Ayo, ayo. Makanya kalau kagak tahu Belok nanya. kiri apa kanan, Pak? Belok kiri apa kanan? Nah, sono ya udah lu nanya mulu, salah lagi nih. Kedatangan dulu ah. Kedatangan itu kanan. Sono, sono Mana? Kanan, kanan. Sini kan, Pak ya. Ayo. Ya. Ayo rumah nungguin abang. Sar, apa kabar, Bu? Baik. Aku kangen deh sama kamu dulu. Kamu kangen nggak? Kamu kangen nggak? Kangen. Maaf ya aku terlambat. Habis tadi mobil mogok. Gak apa-apa kan? Enggak, enggak apa-apa. Bang, yang lain mana? Emang jemput? Oh, udah tadi jalan. Enggak, tadi tuh aku janji jemput mereka. Tapi karena mobil mogok aku telat. Aku udah berangkat duluan. Ya nggak usah ditunggu deh. Kita pulang aja. Saya nungguin mereka dulu. Iya, daripada nggak pasti. Ya udah, saya nggak usah deh. Nanti juga pulang sendiri. Kesiannya nungguin juga deh. Udah. Yuk. Yuk. Ayo. Nah, ini dia. Tuh, kedatangan kan, kedatangan. Nah, Tuh, maksudku aja lu. tadi ya kesini di bawah. Ah, sok tahu lu ngomong maksudku, maksudku. Loh, enggak, kalau di atas itu kan keberangkatan. Lah iya, kapan ngomongnya kemari? Iya. Ya satanya suruh tanya satpam tadi. Nah, Bapak, Pak, maaf, Pak. Ya. Nah, ini kalau nggak salah yang waktu itu ketemu pertama kita datang kan? Oh iya, benar, apa kabar Mas? Aduh. Maaf, Pak. Ngomong-ngomong, Pak, saya mau nanya, si Dul udah pulang belum ya? Dul, siapa ya? Saya nggak kenal tuh Dul. Nggak kenal. Maksudnya begini loh. Iya kenal. Ini mau jemput saudaranya. Iya. Ya. Pesawat dari Swiss sudah datang belum? Oh udah dari tadi. Ya, Penumpang-penumpang? Udah keluar semua. Nah lu, tuh, apa gua kata? Lu juga nih bikin lambat lu. Lumu. Eh, lu kenal nggak Mas Dul? Ya, ya orang nggak kenal. Wah, kalau begitu ya terima kasih Mas. Terima kasih, Oh, iya. Pak. Saya cari di dalam aja deh. Oke. Ya. Monggo. Ya. Mari. Nyari siapa lagi kita orang udah bersih. Apa tidur di airport? Ah, nggak mungkin. Ngomong-ngomong mobil kita di mana mobil kita? Pulang aja yuk. Lu dibayar nggak mobil? Ya wong surat disuruh nunggu tadi. Di mana kita? Cari ke sana. Ya kali sono-sono. Itu di tempat parkir itu loh. Ya. Eh, tungguin gue dulu, ayo gue capek.